Selamat menyimak dan selamat beribadah pada seluruh jemaat HKBP Makassar, baik yang beribadah di gedung gereja ini maupun yang beribadah di rumah kita masing-masing melalui live streaming. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Saunari neng tamulai mapar minggota, tapahohom marohata, marende mahita sian buku ende nomor 5 ayat sada 1 ayat tolu, di ayat tolu rib mahita jongjong. Debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amin. Beta mahita manukap marsomba, marsinggang mahita tu adopan di Jehovah, si topa hita, ai ibana do debatata, jala hita bangsona pinarmahana, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. Martangiang mahita, ale amanamina di Banua Ginjang,
Disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulaon misi bolisi, sai padungo mahami marhite-hite tondimna badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahatro di ujung, jala asa mardami hami saleleng di tanoon, pai masahat hami tuhangoluan nasora suda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pundom. Marende hitasian buku ende nomor 733. Patik ni debata di minggu tas sadarion, ima nani ehet sian patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangaponmu donatorasmu, asa martuaho, jala leleng mangulu di tano nani leho ni Jahoba de batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatindakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni dibata, lao mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan dibata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Marende hitas yan buku ende nomor 420 sada. Sang
Tatopoti madosata nagodangi tuadopan di debata, tapa unduk bema rohata, martangi yang mahita. Alea manami jala debata nami na di banua ginjang, pare siroha na sumurung midahami, hupar hatutu jala hutopoti hami dodosa dohot pangalausion nami nagodangi di jolom. Tatap hami marhite asini roham, jala sesa dosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Roma hamutuau asa mangulu tondimuna nina Tuhan Jehovah. Tung surarara dosamuna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon madidibatana di ginjang. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 417. Bigi mahatan di debata turpuk di hari mingguon, ima natar surat di Yesaya 50 alu, ayat sada sahatu sia a, Yesaya 50 alu, ayat sada sahatu sia a, tajahama marsikat soring. Pisak pisang di roha si paula-ula, mangasa gogo maho jauh-jauh, unang paotok, pangiar maswaram songon saruni, jala pabotohon tubang soku, pangalosion nasida, dohot tupino parnisi Jakob dosa nasidai. Ninado, buasa tung marpuasa hami, hapedang di idaho. Hupasipal hami daging nami, hapedang diparduli roham. Idama, di ari parpuasaon muna, apala disima disubut hamu rohamu, jala disosak-sosak hamu do pangula muna. Tung parpuasaon natar halomohon au mai, sadare di osit jol mai rohana, dipatuki uluna songon arung, marpeahan di hori dohot di sirabun,
tung parpuasaon may guaron, jala ari lomo ni rohani Jehovah, da ondo molo diponggoli horo tim tu halak na male jala ditogihon ho tu jabum halak na dangol dohot panakar-nakar molo diidaho halak na marsai mara gabe diabiti ho ibana jaladang martabuni ho maradopon sibukmu. Dungi jauh-jauh maho jadi alusan ni Jehovah maho molo angguk-angguk ho gabe dohonon nama idama di sondoau ima sahatna martua doakan atu mangihun hatani di bata jalan nau peopsa amen. Marende kor paropuan gabungan.
Marende hita sen buku ende nomor 716 ayat sada dohot ayat tolu di ayat tolu rima hita jongjong. Tindakon maha porsiao tai so nahitindakon gidongata saha porsiao di sanduk portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni di debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Antondi perbadia andorang soabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mata terpaja lo ibana di hao pinor silang na tua tuban motoru dung ditanom na mulak maulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot dihasani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Marende Korama.
tabigema tikting di minggu ta sadarion. Shalom. Huriani tuhatana hinaolongan di baksa tuata Yesus Kristus. Tabege jalata pahutiut ma titing namasa di huriata di Minggu 5 Februari tahun 2020 tolu. Yang pertama, nama minggu kita hari ini Minggu Septuagesima, 70 hari sebelum kebangkitan. Yang kedua statistik, yang ketiga Dewan Koinonia. A. Kategorial. Pertanggungjawaban dan pembubaran panitia Natal kategorial AMA dan Paropuan HKBP Makassar. Pada hari Rabu tanggal 1 Februari tahun 2023, panitia Pesta Natal AMA Paropuan HKBP Makassar telah menyampaikan laporan pertanggungjawaban pelaksanaan pesta Natal dan telah diterima dengan baik oleh semua peserta rapat. Selanjutnya, kepanitiaan Pesta Natal AMA Paropuan HKBP Makassar dengan resmi dibubarkan oleh Amang Pendeta Resort. Adapun hasil pertanggungjawaban Pesta Natal adalah sebagai berikut. Total pemasukan sebesar Rp41.850.000, total pengeluaran Rp36.250.000, ada saldo sebesar Rp5.600.000 dan diserahkan ke Huria untuk pengadaan keramik lantai Gereja Bulun. Panitia Pesta Natal juga menyumbangkan kondensor seharga Rp3.400.000. Keempat, Dewan Marturia. Kelima, Dewan Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Keenam, Kesekretariatan. Ketujuh, Pelayanan. Bagian A, Persembahan. Pada hari Minggu tanggal 12 Februari tahun 2023 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk pekerjaan pengobatan kesehatan HKBP. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Bagian B, ibadah, pembukaan kebaktian wilayah. Pada hari Selasa tanggal 7 Februari tahun 2023, gereja kita akan melaksanakan pembukaan kebaktian wilayah. Kebaktian dilaksanakan di Sopo Talenta, masuk pukul 19.00 WITA. Adapun pokok doa kita dalam kebaktian tersebut adalah proses pembangunan gereja bahasa Batak dan jemaat HKBP Makassar dengan tema kebahagiaan orang yang hidup menurut Taurat Tuhan, tertulis di Mazmur 119 ayat 1-8. Dimohon untuk kategorial AMA dan Paropuan untuk mempersembahkan pujian melalui KUR. Marilah kita menghadirinya dengan sukacita. Kedelapan, pengumuman. A1, Tok-Tok Ripe, perbaikan altar dan plafon Gereja Bulun. A2, pengadaan Bibel dan buku ende dari tiap keluarga untuk inventaris Huria. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang, KR Boru Simanjuntak. Yang kedua, Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor, JG Boru Manulang. Yang ketiga, Parulian Boru Pasaribu. Keempat, Inang Nyonya Situa G. Manurung M. Boru Sinurat. Kelima, Amang Aha Manurung. Keenam, Inang Nyonya Naibaho, kami ulang, Inang Nyonya W. Naibaho, KR Boru Pasaribu. Ketujuh, Inang Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. Kedelapan, Inang Nyonya Situa Kagultum CH Boru Pardede. Kesembilan, Inang Nyonya Situa T. Saragi N. Boru Panjaitan. Kesepuluh, Inang Nyonya Situa G. Simatupang D. Boru Sirigar. Kesebelas, Inang Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. Ke-12, Inang Nyonya V. Silaban R. Boru Papahan.
ke-13 Amang M. Tambunan, ke-14 Inang Nyonya E. Pane R. Borusitompul, ke-15 Jason Austin Panggabean, ke-16 Inang Nyonya Hasim Manjuntak R. Borobakara, ke-17 Amang SH Manurung. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberi kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun kelahiran dari tanggal 6 sampai dengan 12 Februari tahun 2023. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 9 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang. Ulang tahun pernikahan ada 2 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Bagian E, jadwal pemakaian gereja. F, jadwal pemakaian Sopo Talenta dan gedung sekolah minggu dapat kita baca pada daftar pada tikting kita. Kemudian daftar penyumbang pengadaan Bibil Dohot buku Ende, ada 16 penyumbang dapat kita baca pada lembaran tikting. Kemudian jadwal kegiatan mulai tanggal 6 sampai dengan 12 Februari tahun 2023 dapat kita baca pada lembaran tikting. Selanjutnya daftar sumbangan keramik Gereja Bolon. Sudah ada 32 penyumbang, dapat kita baca juga di lembaran tikting. Dan keuangan dapat kita baca pada poin 9, pemasukan dan pengeluaran. Songonima titing nama saya dihita amanginang, saya dipasu-pasu Tuhan mahita moleate. Marende hita sian buku ende nomor 826 huhut papungu pelean sadaa dohot sadabi.
Dameni debatana sumurung sian saluhuk naroha imana mangaramoti ate-ate dohok pikiramunabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhukna. Dia mau kamang dot taminang tatang yehom mahatan itu hata di mingguta sadarion tajaha mahatan itu hata imana tersurat di Jakobus bidusada ayat 22 sahatu ayat 25. Hujaho kami masyanon jalalas tapayu ihuk ma di bagasar rohat tabe. Jakobus sada ayat 22 sahatu ayat 25 songonomma didok. Alai gabe siulahon hatai mahamu unang holan pananginangi akana pautotohod dirina ai pananginangi dihatai anggoso diulahon tudos mai tuhalak na pabereng-bereng rupani bohina di sorminan ai dibereng do dirina dungi laho mai bana gawedang diboto be rupana alai nama mereng torus tu bagasan uhum haluaon nasun denggani jalamian disi ima namartua marhite sian pangulon nai anggo so pananginangi na makalupahon siula ulaoni tahe ibana ima sahakna di hata Indonesia didok songonon. Tetapi hendaklah kamu menjadi pelaku firman dan bukan hanya pendengar saja, sebab jika tidak demikian kamu menipu diri sendiri. Sebab jika seorang hanya mendengar firman saja dan tidak melakukannya, ia adalah seumpama seorang yang sedang mengamat-amati mukanya yang sebenarnya di depan cermin. Baru saja ia memandang dirinya, ia sudah pergi atau ia segera lupa bagaimana rupanya. Tetapi barang siapa meneliti hukum yang sempurna, yaitu hukum yang memerdekakan orang, dan ia bertekun di dalamnya, jadi bukan hanya mendengar untuk melupakannya, tetapi sungguh-sungguh melakukannya, ia akan berbahagia oleh perbuatannya. Demikian pembacaan firman Tuhan. Diamak kamang dot taminang heado rata bege adong kalimat sindiran nama dok jolomar kaca johonin na heado to bege songoni jolomar kaca johonin na manang aina somar kaca do harwa bawon ai so itadda dirina ninna molo di hata Indonesia di dok ngaca dulu dong sebelum ngomong ninna atar songoni ma lapatanan yang didok di siak kamang dot taminang sindiran nalaho paingot to sahalak asa manadda dirina supaya dia melihat posisinya, keadaannya, siapa dia sebelum dia berbuat sesuatu atau sebelum dia berbicara sesuatu. Jolo itadda dirina, kenal diri dulu. Atar ima sindirani maneneng dok darpani disi asa jolo markaca itan napar jolo. Dia mau kamang dot taminang kaca atau cermin itu biasa dipakai menjadi sindiran karena memang kita sudah tahu bersama bagaimana kegunaan daripada cermin kaca. Ngarap maboto hita songo dia gunani kacaon. Dengan cermin atau kaca kita bisa tahu bagaimana keadaan diri kita ya dari luar lah pani songoni. Kita tahu keadaan kita, apakah kita sudah rapi, apakah kita itu sudah baik penampilan kita atau tidak. Mana yang masih kurang dari diri kita mungkin perlu kita perbaiki melalui kaca. Maka bisa dikatakan memang ya secara umum pasti kita setiap hari berhadapan
dengan kaca, cermin. Kurang lebih nama setiap hari ya pinoa bahasa nganggo sahali sadari saya tabereng do sormir rupani. Bahkan molo di situasi-situasi tertentu boido dakola sehari sadari boido piga-piga hali. Misalnya marupani molo neng roh tu gereja kita. Si gereja molo di ijabu ngamar kaca kita ngata bereng ngabagak be ngarapi be. Alai olo dan no di tengah dalan neng sahat kita tu gereja Jepang ta kaca ni mobil olo saya tetap tabereng rupani tu kaca ni mobil nampe nang tabotong dong rapi adong kaca ni motor tetap do tabereng rupani ta serving soti o ngabe ngarapi biar tersongoni ima pakorhon ni sormin cermin kaca di tengah-tengah kehidupan kita kamang dot taminang alani rikok ni kaca ima di tengah-tengah ni parnguluat ta memang bahasa rikot sorminon ala memang dang boy margabus sorminon cermin tidak bisa berbohong apa yang ada di hadapan dia itu na pinatuduhonna itu yang dia tunjukkan apa yang ada di hadapannya ya itu kenyataan seperti itu ya seperti itulah cermin itu akan berterus terang tidak akan mungkin berbohong cermin akan melaporkan keadaan kita yang sebenarnya songo dia hita basongo nima na pinatuduhon ni sorminot tu hita dan mungkin gabi margabu si mana molo didok halak batu balhu badak minang nin narupani misalna manang didok adong nalokok di bohim ninna pasti dang langsung porsea kita boha itu ho deh ikut jolo didok saya jolo tebereng doa ho sormino toho do naing nedok kon didong akki manang dang ninna olo sepata gabi uporsea kita tu sormis yang dongata toho do naing kita mengklarifikasi benar apa enggak yang dia bilang itu. Tentu kita lihat cermin otohodo habe. Nah di dok nai. Dia mau kamang dot taminang imarikok ni kaca, imarikok ni cermin di tengah-tengah ni ngulut tahun. Di tengah-tengah ni turpuk tanang di bagasan minggu sadari ope di paingok dohita di gobar hosi Jakobus ma. Yahata ni debatai songon sormid do ini. Firman Tuhan itu seperti cermin. Alani molo markaca hita tertaingok ma hatani debata. Ketika kita membaca, mendengar firman Tuhan, maka kita itu sedang bercermin, melihat diri kita, siapa kita. Firman Tuhan yang kita dengar, firman Tuhan yang kita baca itu akan mengungkapkan siapa kita sebenarnya. Isi do hitahon dang boy margabus. Apakah kita berdosa atau tidak? Apakah sikap kita benar atau tidak? Dia nahurang di pangalahota, dia nahurang di pabahenata. Sikap kita yang tidak baik, sikap kita yang tidak benar, pikiran kita yang tidak baik, pikiran kita yang tidak benar, itu semua akan ditunjukkan oleh firman Tuhan. Dengan membaca dan mendengar firman Tuhan, kita akan tahu apakah kita baik apa tidak, mana yang harus diperbaiki, mana yang harus sipadengganon. Kalau di hadapan manusia mungkin kita masih bisa menyembunyikan. Boy do beta tabunihon nahurang dihita molo diadopan di dongat jolma. Ala yang go diadopan di hata ni debata, kita tidak bisa berbohong. Dan boy margabus. Kenapa? Karena firman Tuhan akan mengungkapkan, akan memperlihatkan semua tentang kehidupan kita. Bahkan apa yang ada di dalam pikiran kita, apa yang ada di dalam hati kita, itu akan ditunjukkan oleh firman
Tuhan. Idobana didok si Jakobus dison bahwa firman Tuhan itu sama seperti cermin katanya. Firman Tuhan tidak akan berbohong. Dia akan mengungkapkan ketika kita membaca firman Tuhan, ketika kita mendengar firman Tuhan, semuanya akan diungkapkan kepada kita. Tohodo natar surati manangdang di tonga-tonga di ngulutta. Alandi indo dia makamang dot taminang ima gunana hita nasay majaha manangihon hata ni debata di tonga-tonga ni ngulut taon. Dia na ikko si padeng ganota. Dia na hurang sia dirita. Di patuduhon hata ni debatado di hita. Bahkan lobi sia ni dope molo Tuhan Yesus madok. Dakolan si panganon do si inumon hanguluan ni jol maninna. Alai hata na ruar sian pamangan ni Jehovah. Jadi firman Tuhan itu tidak hanya sebatas penuntun, tidak hanya menunjukkan mana yang benar, mana yang salah, mana yang harus kita jalani, mana yang harus kita hadapi, mana yang harus kita perbaiki. Tidak hanya sebatas itu saja, tetapi firman Tuhan itu juga adalah dikatakan Tuhan Yesus adalah sumber kehidupan. Sebagaimana kita membutuhkan makanan dan minuman dalam kehidupan kita sehari-hari, seperti itu juga kita membutuhkan firman Tuhan di dalam kehidupan kita. Mengapa? Karena firman Tuhan itu juga adalah sumber kehidupan di dalam kehidupan kita. Alanidak kola si pangana dohok si inumon, tidak hanya makanan dan minuman nagabe hangoluata yang menjadi kehidupan kita, tetapi juga firman Tuhan. Imana parjolo alai diamu akamang dot taminang fokus utama naneng dohono ni hatani tu hatta tu hita sebenarnya songon na didok di ayat 22 idok di si unang holan panangi-nangi alai gabe siulah hatai mahamunin ido na apalarikot naneng didok ni hatan itu hatta di hita ni minggu tikyon. Hendaklah kamu menjadi pelaku firman dan bukan hanya pendengar saja. Jangan hanya menjadi pendengar saja, pendengar yang budiman. Jakobus nakaning ngadi patorang tu hita dia mo kamang dot taminang didok nakaning disi di gobar honi mana nakaning hatani dibatai songon sormin ninna nung nga dibereng imana dikacai nga adong nahurang di dirina alai di pasobbu imana do nahurangi dibereng imana dirina dikacai di boto imana adong nahurang alai di pasobbu satokid do diingo imana taringo tubohina dungi salpu maiba salpu masude. Hanya sebentar saja ketika dia melihat wajahnya di cermin, hanya ketika itu saja dia ingat akan wajahnya. Setelah itu dia melupakannya katanya. Amang dot taminang ada orang yang senang mendengar firman Tuhan tetapi tidak senang untuk melakukan firman Tuhan. Ada orang yang hanya senang, dia senang mendengarkan firman Tuhan, senang. Dia suka mendengarkan firman Tuhan. Tetapi belum tentu dia suka, belum tentu dia senang untuk melakukan firman Tuhan, belum tentu. Mengapa? Karena mungkin di dalam dirinya merasa bahwa firman Tuhan itu, khotbah itu ya sama seperti stand up komedi, sama seperti hiburan yang hanya pageok-geok pinggol nina. Hanya enak-enak di telinga. Ada orang yang mendengarkan firman Tuhan hanya untuk sekedar mengikuti rutinitas ibadah. Ada orang yang mendengarkan firman Tuhan hanya supaya sekedar ya enak-enak didengarlah. Tebu-tebu begeon. Alaidang hia diulahon. Mau lepas tiki manangi hojamita didok imana olo tutu. Tutu mainin na. Pas mainin didokon di parjamita inin na. Olo tutu ninna. Ada duku salpu jamitai salpu manang sude
akkana binegenai imana didok nakaneng disi holan panangi-nangi, hanya mendengar tetapi tidak dilakukan. Apalagi yang menginang di zaman kemajuan teknologi sekarang, kita memiliki banyak kesempatan, kita memiliki banyak cara untuk bisa membaca firman Tuhan, mendengar firman Tuhan. Ada begitu banyak kesempatan pada kita sekarang. Setiap pagi di grup-grup WA muncul ayat-ayat harian. Tahilalade. Tiap pagi manogot ngetor tampil ayat harian. Dakola sia sahalak, 2 halak terus. Orol 3 ayat harian rupani muncul. Neng mabege jamita hita sian YouTube boy, ise parjamitana boy, ayatnya dia neneng si hangulu honota boy, neng mabege jamita om majuau tadok songoni, adong di YouTube, ise parjamitana be boy, neng dohonon kesempatan untuk kita mendengar firman Tuhan. Kesempatan untuk kita membaca firman Tuhan itu di zaman teknologi sekarang ya terbuka lebar. Bahkan mungkin ada orang yang banyak menghafal ayat-ayat Alkitab. Anggo ayat-ayat Alkitab Nabi Noto nang ngamat cai gudang. Ngapi di mana? Anggo natar surat di son ngetor di boto mana? Adong museng halak na boto songo dia siluk beluk ni Alkitabon mulai siadam sahak tu kita wahyu boy do patorangan na denggan hebat alai didok hatan itu hata dihita dia muak kamang dot taminang bagus baik kalau kita memiliki niat yang seperti itu baik. Dan sungguh-sungguh amat baik ketika kita niat kita mau untuk memperdalam pengetahuan kita tentang firman Tuhan. Kita membaca firman Tuhan, kita mendengar firman Tuhan, kita membaca, mendengar berbagai-bagai khotbah tentang firman Tuhan, bagus. Dan itu berguna untuk kita. Tetapi firman Tuhan berkata kepada kita, kalau kamu hanya menjadi pendengar saja, molohola panangi-nangi dohamu, tetapi tidak melakukannya, kamu menipu dirimu sendiri nina. Magunana seta apil-apil ayat Alkitab. Magunana seboto ottama sude taringok tunatar surati yang goso adong do aplikasina pengulaun di tengah-tengah lingulu. Apa gunanya? Ima didok hatan itu hata. Mengapa dikatakan orang yang mendengar tetapi tidak melakukan itu sama seperti menipu dirinya sendiri? Karena memang kita hanya memperlihatkan pada diri kita apa yang baik,
ajari kami, pergugui kami Tuhan. Asa terbaik kami Tuhan, mengulahon hatam di tengah-tengah di ngulu nami. Asa tutu boy marparbue hatami di bagasan ngulu nami. Boy huhilala kami songol dia ulini denggani hatami mangula di bagasan ngulu nami Tuhan. Ikut jolo hulau kami do Tuhan na didokmi. Ikut jolo hulau kami do nan sinurum. Asa tumporsea kami Tuhan. Marparbue do hatami di bagasan ngulu nami oh Tuhan. Atong asima roham Tuhan. Pargugoi kami Tuhan. Asa terbaik kami. Lam ringgas manangihon hatam. Lam ringgas majaha hatami Tuhan. Jala lumubi ma nang ringgas kami. Jala burju kami mangulahon hatami. Tuhan di bata amanami di bagasat tikyon. Kami na pungu di bagasat tikyon Tuhan. Ro tu adopamu. Martangiang manangihon hatam Tuhan. Totong ma Tuhan. Di pasu-pasuho do nang ngulu nami si ganupari. Pasu-pasu kami Tuhan. Di tonga-tonga ni akka ulon nami. Tinalaho mangula akka si ulon nami Tuhan. Leho bisu gogo di kami. Ramoti kami di ulon nami. Padao akamara. Lehon hahipaso di kami Tuhan. Dohot pasu-pasu mi. Marhite akan naniula ni tangan nami be. Upasahat kami. Sude manang aha Tuhan. Natotong hutangnya kok kami di bagas ngulu nami be di rumah tangga nami be Tuhan. Di botohodo akasihol di roha nami be Tuhan. Saya natotong martangiang kami mangelek-elek kami tu adopamu. Molotong di luaso Tuhan. Akan pinangido ni roha nami neng tulusi di bagasan ngulu nami. Patudu home Tuhan. Hobar tu asin ni rohami. Molo di bagasan akka parukilon kami Tuhan. Arong si taonon na huwadupi kami, si pikiran na huwadupi kami Tuhan. Asiroham pargugoy kami Tuhan. Boy Tuhan, upatupa kami, udalani kami sude akan namasa di bagasan ngulu nami. Terbaik kami Tuhan. Ruar sian akka borak ni si pikiran, maul ni perdalan ni ngulu Tuhan. Dapatan nami akan adenggan nasiak ko Tuhan. Songonin ang martangiak kami Tuhan. Di aka ruas ni huriam. Natong Tuhan. Di aka parsahiton na sida Tuhan. Ajari parguguy na sida Tuhan. Asa totong marpakirimon. Ola siya kodo jalaon na sida Tuhan. Hahipason. Jalarodo kami martangiang Tuhan. Tu akadongan namin na dibaga sa parsahiton ni. Pasu-pasu na sida Tuhan. Posrohan namin martangiak kami mangelek-elek kami tu adopamu. Lehon hahipaso di nasida Tuhan. Pasu-pasu akka ubat na pinangan nasida. Pasu-pasu akka para medis na mengerawat nasida Tuhan. Asa totong Tuhan. Ditikina di lehoko hahipason. Jalalas ni roha di akka ruas ni huriam na marsahit. Songonin ang pasahaton nami di akka ruas ni huriam Tuhan. Sialalas ni roha. Martaba akka umur nagadyang di pasahato Tuhan. Di ulang tahun kelahiran ng ulang tahun pernikahan nang dipasikopo matuhan las ni rohan nasida lam dilehoko do petujulan narion gadyang ni umur hahipason di nasida Tuhan. Totong matuhan makirim sudi akan nanihirim rohan nasida Tuhan di pasahat ho di akatikina di halehetan nabe Tuhan. Songoni nang pasahaton nami aka ianakon nami Tuhan tu bagasat tangamu. Totong matuhan pasu-pasu na sida. Di akka parsikolaan, di lehoko akka bisuk. Di akka parkarejoan, di lehoko gogo. Dohot hahipaso mangula akka ulon na. Songoni nang na mga luluy akka siroka ni Tordina. Di patongok ko akka nadenggan di bagasan ngulun na sida. Di akka na mga luluy akka parkarejoan. Patongonom mo Tuhan, akka parkarejoan nadenggan di nasida Tuhan. Jala di bagasat tikyon nang hutangnya ko kami Tuhan. Di tonga-tonga ni akka pardalanan ni huriam. Di akka pelayanan di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu Tuhan.
akasaluhut na pelayanan di tonga-tonga ni huriam gabi pasu-pasui, di tonga-tonga ni aka parsauran nami Tuhan di huriamon. Songoninang di aka program di pembangunan di huriamon Tuhan na sedang berjalan, pasu-pasomong Tuhan, asalam uli lam denggan Tuhan, inganan parsauran nami Tuhan di bagas coromon, lam uli denggan boy hami Tuhan marsaur di bagas coromon. Atonggo di homa Tuhan, daging doho to dinami di bagasan Yesus Kristus, martangya kami Tuho. Amin. Tapuji matuhata, jalalas tapasaha mapeliat tamarede hita siap buku de nomor 28.
Datang yakoma pilihan nata papungot tu adupani debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut silehol-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mol diutus. Kubasahat hami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hubarasya kami pilihan pati bulo na rajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmo. Say ro maharajaw mo, say sauk malomo ni roham di Banua tongosongon na di Banua Gijang. Leho matuhami sa darion hangulua siap hari. Say sama dosa nami songon panesa namin di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togi hoto pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debatama ho. Di sodako Tuhan Debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan Debatama bohina tuho jala di pasar homa damena tutodim. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Salam sehat madihita.